rien de nouveau. Seki nou'nn trouve, se bann mem dimoun ki se dernie mwa inn asosie zot a Steve Obeegadoo, Pradip Jai, konpagni. Pa boukou, pa boukou dimoun, me se bann mem dimoun, pena nanye de nouvo. Kontrerman a linpresion done, e pena swadizan rezional inn bouz an blok, fos konpletman. Onte, parski mo touzour exprim mo ladmirasion pou le vre zournalis profesionel. Sa pa vre zournalis, sa. Swadizan rezional 17 an blok, rezional 4, fos konpletman. Okontrer, zordi rezional 4 inn reorganize avek le depar de Pradip Jai, pli solid ke zame. Rezional 17 inn fini reorganize, li osi. E o rezional 17, dayer, zot inn swazir zot de reprezantan pou vinn o komite santral du MMM, kan zot kone sak rezional du MMM swazir de reprezantan, enn misie, enn madam. Donk, rezional 17, non selman inn reorganize, me inn swazir so de reprezantan, zot inn swazir zot de reprezantan.